John Kennedy Park jest centralnym punktem w mieście. To promenada przy nabrzeżu. Jest to ulubione miejsce zarówno dla mieszkańców, jak i turystów z widokiem na zatokę. Znajdują się tam dwie stare armaty, sięgające połowy końca XIX wieku. One fine day in Kilkenny in September of the year, our hurling boys were coming home from Cork and we didn't cheer. People filled the streets at night all wearing black and gold. They looked like giant bumblebees all swarming down the road. Sing up Kilkenny, up the cats, hooray, the boys are coming back. So raise a flag up to the sky, wave that golden black. Well, the town square was a buzzing as the train rolled into town. Cove do roku 1922 nosiło nazwę Queenstown, nadanej na cześć królowej Wiktorii. Jest to miasto i port w hrabstwie Cork, leżące na południowy wschód od miasta Cork. To przepiękne miasto nad zatoką i wieloma kolorowymi domami, przy których ulice wspinają się na strome zbocze, na szczycie którego znajduje się katedra świętego Colmana. Crack is flowing freely and the spirit's running high. If I see an empty bar stool, then I'll meet you by and by. Say! Up Kilkenny, up the cats, hooray, the boys are coming back. So raise a flag up to the sky, wave that golden black. Cove Heritage Center. Muzeum poświęcone milionom emigrantów oraz tragediom morskim związanym z tym miejscem. Next morning all the streets were thinning out. The celebration's over, but nobody had a doubt. Though the town will become quiet and the crowds will disappear, we'll be waiting for that train again. Port w Cove jest jednym z największych naturalnych portów, gdzie obecnie co roku w sezonie letnim przepływa tu 50 ogromnych statków pasażerskich. Ale Cove to nie tylko przepiękne miasto, to także miejsce, skąd tysiące Irlandczyków emigrowały za lepszym życiem podczas głodu, oraz miejsce upamiętnienia takich katastrof morskich jak zatopienie Lustani, Syriusza oraz Titanika. Katedra Świętego Colmana to majestatyczna katedra w stylu neogotyckim ze wspaniałymi witrażami. Katedra była budowana przez prawie 50 lat, aż do zakończenia jej budowy w 1915 roku. Champions were the fair town's pride and joy, desired by the girls and emulated by the boys. Sing up to Kenny, up the cats, hooray, the boys are coming back. So raise a flag up to the sky, wave that golden black. Don't you try to find a pint at any local pub. They're running out of whiskey and they're running out of rum. The crack is flowing freely in the Titanic Experience. Znajduje się w samym sercu Cove. Jest to budynek z początku XIX wieku z kasą biletową i poczekalnią. Miejsce to było punktem wyjścia dla wielu tysięcy pasażerów White Star Line i 123 pasażerów Titanica, którzy tutaj wsiedli na jego pokład.